Ustaz ingin jelaskan tentang apa yang ditanya oleh jamaah 2 hari yang lalu. Betulkah Ustaz kiamat itu terjadi pada hari Jumaat? Betul. Setelah Ustaz lihat, Ustaz ada sebut memang pada hari Jumaat. Cuma Ustaz berjanji akan cari dalilnya. Rupanya ada. Dalilnya hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bahawa hari kiamat itu terjadi pada hari Jumaat. Riwayat Imam Muslim. Jumaat adalah hari penghulu semua hari. Pada hari Jumaatlah Allah mencipta Nabi Adam. Pada hari Jumaat pula lah Allah Subhanahu wa taala keluarkan Adam daripada syurga. Banyak kejadian-kejadian yang hebat-hebat terjadi pada hari Jumaat. Termasuk dalam hadis disebut pada hari Jumaat pula lah terjadinya hari kiamat. Okey. Yang kedua tentang titian Siratal Mustaqim yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ibaratkan. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ibaratkan bagaikan pokok sa'dan. Juga hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Siratal Mustaqim itu sangat licin. Pada Siratal Mustaqim itu banyak pengait-pengait, cangkokan yang akan mencangkuk siapa yang sepatutnya dijatuhkan ke bawah dan neraka menunggu di bawah. Dipanggil dengan pokok sa'dan di Najd. Kata Nabi, gambaran Siratal Mustaqim itu bagaikan pokok sa'dan di negeri Najd. Apa makna Najd? Hadirin dan hadirat, setahu Ustaz, Arab Saudi itu di bahagian pesisir Lautan Merah, Jeddah, Mekah, Madinah, itu namanya Hijaz. Hijaz. Tapi bahagian utaranya iaitu Riyadh dan lain-lain, Dammam dan lain-lain, itu namanya Najd. Najd ini iaitu bahagian atas. Sedangkan di pesisir dekat dengan Jeddah, Mekah, Madinah dipanggil Hijaz. Di Najd itu iaitu di Riyadh dan kawasan sekitarnya ada satu pokok namanya Sa'dan, dan pokok itu punya duri yang sangat tajam. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahawa duri-duri pengait untuk mengait orang yang lalu di atas Siratal Mustaqim itu macam duri pokok Sa'dan. Wallahu alam. Lebih kurang macam itu penjelasannya. Betul sebagaimana yang ditanya. Okey. Yang ketiga, Ustaz, anak saya bekerja di KL. Jumaat esok masjid akan dibuka untuk 1/3 jemaah sahaja. 1/3 saja. Wajibkah anak saya rushing ke masjid untuk dapatkan tempat untuk nak salat? Jamaah terpaksa beratur jika sekiranya gagal, terpaksa balik ke pejabat untuk salat zuhur. Hadirin dan hadirat, perkara ini kalau Ustaz tidak salah sudah keluar fatwa daripada Mufti Selangor. Orang yang apabila datang ke masjid ternyata tidak dapat masuk masjid sebab biasanya umpamanya 900 orang. Masjid itu penuh untuk salat Jumaat. Peraturan yang ditetapkan sekarang ini
mesti jaga jarak 1 meter, membuat yang dibolehkan hanya 300, sepertiga dari jumlah 900. Oleh sebab itu, tidak berdosa. Menurut fatwa, tidak berdosa andai kata kita tidak dapat salat Jumaat. Tapi adanya usaha untuk pergi salat Jumaat, itu adalah usaha yang sangat bagus. Andai kata tidak dapat, kita terpaksa balik. Lebih-lebih bagi orang-orang yang muda, mungkin bagi orang yang sudah lanjut usia, memang agak kurang digalakkan, atau orang yang ada rasa sakit, tidak digalakkan. Cuma risikonya, atau konsekuensinya, kalau ingin umpamanya salat Jumaat juga, mesti datang lebih awal. Mungkin bagi mereka yang bekerja, memang agak sedikit sulit. Tapi andai kata telah diusahakan, ternyata tidak dapat, mereka hanya buat zuhur dan tidak dosa karena tidak diberi peluang untuk salat Jumaat. Baik, itu jawaban Ustaz. Yang keempat, amalan Bismillah 5. Amalan Bismillah 5 yang kononnya dapat merawat berbagai-bagai penyakit. Antara lain Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Bila diamalkan setelah selesai salat fardu, maka dia boleh terhindar dari penyakit ahmar, mati sebelah badan, stroke. Dia akan terhindar dari penyakit ini, penyakit ini, penyakit ini. Pertanyaannya, boleh tak amalan itu diamalkan, Ustaz? Pertama sekali Ustaz ingin sebut, zikir-zikir setelah salat ini adalah zikir-zikir yang warid, yang telah datang dari Nabi SAW. Oleh sebab itu, mengaitkan amal-amal tertentu setelah selesai salat tidak dibolehkan oleh agama. Yang namanya mutaba'ah ikut Nabi ini, dia ada kaitan dengan timing, ada kaitan dengan bilangan, ada kaitan dengan tempat, ada kaitan, dia ada 6. Sila nanti baca buku Ustaz yang akan dicetak tak lama lagi, 12 panduan beribadat. 12 panduan beribadat. Satu di antaranya kita mesti mutaba'ah. Mutaba'ah ini ada 6 pembahasannya. Tak boleh kita buat suka-suka hati. Kalau Nabi SAW katakan zikir itu hendaklah dibaca setelah ibadah salat, baru kita katakan itu ibadah salat. Apa kata lagi umpamanya sebagai contoh? Habis salam, baca istighfar 3 kali. Baca Allahumma anta salam wa minka salam. Baca ayatul kursi. Baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33, 30, yang ke-30 atau 34 yang terakhir Allahu akbar. Jadi 100. Atau ada yang lain pula. Yang ke-100 itu adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu datang dari Nabi yang timingnya hendaklah dibaca habis salat. Tentang bismillah yang 5 ni tak pernah datang dari Nabi. Tapi insya-Allah, tapi apabila dibaca bila-bila masa, apalagi yang datang dari Nabi, Bismillahirrahmanirrahim. Yang datang juga dari Nabi, dari bismillah yang 5 tadi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Boleh insya-Allah. Boleh insya-Allah. Cuma jangan tetapkan. Mesti dibaca barulah bermanfaat. Perlu dibaca habis salat, itu bermakna kita telah menetapkan sesuatu yang tidak ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam.
tolong sebaiknya dihindari. Ustaz buat contoh tentang timing ini. Bila bacaan itu serupa, tapi timingnya berbeza fadilatnya. Ustaz buat contoh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33. Terakhir la ilaha illallah wa la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila dibaca habis salat, dia dapat menghapuskan dosa walaupun sebanyak buih di lautan. Tapi bila bacaan yang sama, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, diakhiri dengan yang ke-100 la ilaha illallah hingga akhir, bila itu dibaca bacaan serupa sebelum tidur malam, fadilatnya dia akan diberi oleh Allah kekuatan tenaga. Tenaga akan diberi oleh Allah kekuatan. Coba lihat, lain timingnya, lain pula fadilat. Oleh sebab itu, jangan kita reka-reka cara baru atau timing yang tak ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga tentang bilangan. Ada 33, ada 10, ada 11, ada 25. Kita hendaklah sebagai orang yang mengikuti sunnah Nabi terikat dengan apa yang telah Nabi tetapkan. Kalau kita terlepas salat maghrib, Ustaz, tiba-tiba masuk salat isyak, yang mana kita nak dahulukan buat? Bila kita terlepas isyak, bila kita terlepas maghrib, lihat keadaan. Bila yang dimaksudkan itu jamak takdim dan jamak takhir, dia ada caranya. Bila maghrib dan isyak itu kita buat jamak takdim, maknanya pada waktu maghrib itu mesti berurutan, maghrib dulu baru isyak. Tertibnya macam itu. Bila jamak takdim, isyak kita bawa ke waktu maghrib, mesti buat maghrib dulu. Tapi peraturan jamak takhir, kita bawa maghrib ke isyak, kita boleh pilih sama ada isyak dulu baru maghrib, karena isyak yang punya waktu, atau kita ingin pilih tertib. Dah azan isyak, kita buat maghrib dulu baru isyak. Juga boleh, ada dua caranya. Tapi jamak takdim tadi, no choice. Mesti tertib. Itu kalau jamak. Tapi bila kita terlepas salat maghrib, karena lupa, ini Ustaz buat beberapa kemungkinan. Bila karena lupa, padahal ketika itu kita belum isyak, kita teringat belum maghrib dia jam 9. Masuk isyak jam 8.45 umpamanya. Jam 9 kita ingat belum maghrib. Sebaiknya kita buat maghrib dulu. Sebab kata Nabi, masa bagi orang yang tertidur atau terlupa adalah ketika dia ingat. Nah, dia ingat atau terbangun tidur jam 9, maka dia buat maghrib dulu, baru kemudian isyak. Tetapi bagi orang yang dengan sengaja sampai habis waktu, dia akan dapat dosa. Dia akan dapat dosa. Walaupun dia qada, dia tetap akan dapat dosa. Sebab ada hadis menyebut, siapa yang menggabungkan antara dua salat tanpa uzur, iaitu dengan sengaja, maka dia telah melakukan dosa besar. Jadi dalam hal itu, andai kata tidak qada juga, silakan buatlah secara urutan, maghrib dulu baru isyak. Wallahu a'lam. Ustaz, coba jawab dengan menyebut beberapa kemungkinan. Kalau jamak tadi begitu, kalau kerana tertidur atau terlupa juga begitu, tetapi andai kata dia sengaja delay sampai habis waktu, dia tetap akan dapat dosa. Wallahu a'lam. Yang keenam, apa kelebihan istighfar, Ustaz, pada sepertiga akhir malam?
Hadirin dan hadirat, ini satu pertanyaan yang ditanya kepada Ustaz dengan membawa satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Semua kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah Subhanahu Wa Taala turun pada sepertiga akhir malam. Allah Subhanahu Wa Taala turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, siapa yang minta ampun kepadaku pada saat ini, akan aku ampunkan dosa-dosanya. Barang siapa yang memohon hajat, aku akan kabulkan hajatnya. Siapa yang berdoa, aku akan kabulkan doanya. Itu berlaku pada setiap malam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu bagi kita orang-orang yang beriman, sepertiga akhir malam itu yang disebut dengan sahur. Sahur adalah nama timingnya. Kalau malam itu dalam bahasa Arab 4 jam pertama setelah maghrib itu namanya masaan, petang, sama dengan English evening. Pertengahannya 10 hingga jam 2 atau jam 3 itu namanya nisful lail, midnight. Dan bahagian akhir sekali jam 3 sampai azan subuh itu, atau dari jam 2 sampai azan subuh, itu yang namanya sahur. Itu yang namanya sahur. Yang mungkin Englishnya dipanggil dawn. Wallahu a'lam. Allah Subhanahu Wa Taala turun pada sepertiga akhir malam. Itu sebabnya di dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut ciri-ciri orang beriman, mereka banyak istighfar pada waktu sahur. Sebab istighfar iaitu minta ampun pada waktu sahur sepertiga akhir malam sangat digalakkan oleh Allah Azza wa Jalla. Baik, kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Siapa yang tasbih subhanallah 33 kali, tahmid alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, jumlahnya 99, kemudian diucapkannya kali yang ke-100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka diampuni oleh Allah segala kesalahannya walaupun sebanyak buih di lautan. Pertanyaannya, bila Ustaz ganjarannya macam itu terhadap hadis sahih riwayat Imam Muslim ini? Jawabannya ialah setelah selesai salat fardu. Tadi Ustaz dah sebut, bila zikir ini, wirid ini dibaca setelah salat fardu, maknanya 5 kali sehari semalam, Allah akan hapus dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Sedangkan bacaan yang sama ini bila dibaca sebelum tidur malam, Allah Subhanahu Wa Taala akan beri dia tenaga atau kekuatan. Ini jadi hadis ini khas untuk selesai salat dengan fadilat demikian. Pertanyaan berikutnya, Jamadi Badri. Assalamualaikum Ustaz. Mohon pencerahan sama ada kita berzikir dengan sebutan Allah, Allah, Allah mengikut bilangan yang kita mampu. Kita dah sebutkan sebelum ini. Sebutan Allah, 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 Allah ini tidak digalakkan dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebutan tunggal untuk dijadikan sebagai zikir tidak digalakkan. Kata ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, awak sebut Allah, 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 memanglah nama Allah itu baik, tapi dia hendaklah disifati sama ada sebelum atau sesudah. Kalau sesudah umpamanya Allahu Akbar, itu jelas Allah Maha Besar. Allah Al-Azim, Allah Maha Agung. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, segala puji-pujian bagi Allah. La haula wa la quwata illa billah. Tidak ada daya kita, tidak ada kekuatan kita kecuali dengan izin Allah. Nah, yang paling utama, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu baru namanya zikir.
yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tidak suruh kita menyebut dalam zikir Allah, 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 Allah. Kecuali apabila sudah nazar, kita tidak mampu lagi untuk menyebut secara penuh sebab nafas dah sesak, lalu menyebut Allah, Allah. Sebagaimana Bilal ketika dia disiksa, dia hanya menyebut Ahad, Ahad, Ahad. Karena itu yang dia termampu. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang matinya la ilaha illallah, dia masuk syurga. Jadi sekali lagi, berapa banyak bilangannya, ingat ya, zikir ini dia ada namanya muqayyad, ada namanya mutlak. Nah, ini bagus juga Ustaz sebut di sini. Muqayyad ini maknanya terikat, terhad, sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasul. Subhanallah 33, Allahu Akbar 33 dan lain-lain. Itu disebut bilangannya. Itu namanya muqayyad. Sama ada dalam bentuk bilangan atau muqayyad, dia dibaca setelah selesai salat atau belum tidur, itu juga muqayyad. Adapun anjuran Nabi yang sifatnya am, banyak-banyaklah kamu membaca la ilaha illallah. Itu namanya mutlak. Mutlak maknanya bebas. Oleh sebab itu, bila kita sebut la ilaha illallah 100 kali ke 200 kali ke 1000 kali, itu bebas. Betul. Sesuai dengan kemampuan. Syatila, soalan sama seperti di atas daripada Hairi Linsky. Assalamualaikum Ustaz. Mungkin saya tertinggal kelas sebelum ini. Persoalan saya adalah mengenai nama Allah. Bolehkah ketika berzikir kita hanya menyebut Allah dan bukannya Allahu Akbar? Dan adakah sempurna zikir tersebut jika menyebut Allah sahaja? Mohon pencerahan Ustaz. Ustaz baru sebut. Ini bukan pandangan Ustaz ya. Pandangan ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan itu ada benarnya. Itu ada benarnya. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala pada awal ayatul kursi, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Semuanya menyebut sifat-sifat dan nama-nama Allah yang lain. Dia merujuk kepada Allah. Oleh sebab itu, kalau Allah, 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 sampai ada ulama akidah kata, awak sebut Allah, Allah yang mana satu? Allah pembohong ke? Allah yang zalim ke? Allah yang pelupa ke? Boleh ditambah-tambah. Tapi bila kita sebut Allahu Akbar, terlepas daripada sifat-sifat kekurangan bagi Allah. Subhanallah, Alhamdulillah. Itu sebabnya bagus juga Ustaz sebutkan di sini. Ummu Hani pernah tanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, aku ini sudah tua, aku ini sudah paralyzed, aku stroke, tak mampu lagi buat bagaimana amalan muda-muda dulu. Salat sudah tak mampu lagi buat banyak, puasa apalagi, dan. Dalam keadaan aku duduk seperti ini, apa yang sepatutnya aku lakukan? Coba dengar nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Ummu Hani. Wahai Ummu Hani, banyak-banyaklah baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Coba lihat. Lalu Nabi sebut secara khusus, Ummu Hani bila sebut subhanallah sekali, ini ganjaran-ganjarannya. Kalau sekali, alhamdulillah ini ganjarannya. Subhanallah ini ganjarannya. Disebut oleh Nabi dalam hadis panjang. Nabi tidak pernah sebut berzikirlah banyak-banyak Allah, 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 Allah. Tak. Itu sebabnya kata Nabi, afdalul zikri la ilaha illallah. Nabi tak pernah sebut afdalul zikri Allah, Allah, Allah. Tolong perhatikan bab ini.
Sebab bila berzikir ni mesti sempurna. Tentang bilangan apa yang kita termampu. Bila itu zikir yang mutlak. Rahim Asy'ari, salam Ustaz, minta pencerahan tentang selawat syifa. Saya ada mendengar ada setengah ustaz mengatakan bahawa ianya meragukan untuk diamalkan. Sekian, jazakallah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam selawat syifa ini, dalam selawat itu meletakkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penyembuh. Asy-Syafi. Padahal Asy-Syafi itu bila kita lihat dalam buku Asmaul Husna, dia adalah nama bagi Allah, bukan nama dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebabnya di dalam Al-Quran disebut, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Bila aku sakit, dialah Allah yang menyembuhkan aku. Oleh sebab itu ulama akidah tidak setuju mengamalkan selawat syifa. Karena selawat syifa itu telah meletakkan diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penyembuh. Penyembuh adalah Allah Subhanahu wa taala. Umpamanya kita sakit, kita makan obat. Panadol kah? Atau obat-obat yang lain, disuruh makan obat sebagai usaha. Namun demikian, apabila kesan makan obat, akhirnya kita sembuh, keyakinan kita tetap yang menyembuhkan adalah Allah, bukan obat. Bila kita berkeyakinan obat yang menyembuhkan, dah syirik dah. Sebab kita meletakkan kuasa menyembuh itu pada obat. Jangankan obat. Fulan, apa khabar anakmu yang sakit dulu? Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala dan doktor itu telah menyembuhkan anak saya. Dengan kehendak Allah dan kehendak doktor itu, anaknya jadi sembuh. Itu pun kata Nabi dah syirik hukumnya. Kisahnya macam ini. Pada suatu hari seorang sahabat menyebut tentang jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata sahabat? Masya Allah wa syi'ta. Ini semua kebaikan yang aku perolehi adalah karena kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Tuhan di sini ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain kehendak Allah, dia dapat kebaikan, juga dia sebut dan kehendak Tuhan. Coba dengar apa komen Nabi. Ataj'alani lillahi nidda. Dengan ungkapanmu itu kamu telah menyekutukan Allah dengan aku. Terkejut sahabat. Apa makna menyekutukan? Dengan ucapan itu bermakna engkau telah mensyirikkan Allah dengan aku. Lalu kata Nabi, andai kata kau tidak sebutkan juga jasa aku, jangan gunakan wasyikta. Masya Allah, summa syikta. Ini semua adalah atas kehendak Allah. Kemudian, sambungannya, kemudian atas bantuan Tuhan. Apa khabar anakmu yang sakit dulu, koma 2-3 bulan? Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala telah sembuhkan dia. Kemudian jasa baik dari doktor anu. Kemudian, sambungannya mesti kemudian. Coba lihat, begitu sensitif dalam Islam. Kita tidak menggabungkan antara Allah dengan makhluk. Ini sebagai contoh. Nah sekarang, dalam salawat syifa pula, mendakwa bahawa Nabi Muhammad adalah sebagai penyembuh. Itu sebabnya banyak ulama di Timur Tengah tak setuju dengan salawat ini. Bagi pandangan Ustaz, salawat syifa bukan datang dari Nabi. Mengapa tidak batasi saja salawat-salawat yang datang dari Nabi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Artinya, sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi. Oleh sebab itu, hai orang-orang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah pada Nabi. Sebenar turunnya ayat itu, lalu para sahabat mendatangi Rasul, bertanya, Ya Rasulullah, kami disuruh supaya bersalawat dan memberi salam pada Tuhan. Dalam ayat tersebut, bagaimana kami memberi salam pada Tuhan? Tuhan telah ajar, Assalamualaikum ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana pula kami bersalawat kepada Tuhan? Apa kata Nabi? Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kalau ingin bersalawat padaku, katakan saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tidak kurang dari 7 salawat yang datang dari Nabi, termasuk salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ada lagi yang lebih sahih. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa pasal nak cari salawat-salawat yang tidak datang dari Nabi? Bukankah ajaran Nabi itu yang terbaik? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Fauziah Sa'ad. Assalamualaikum Ustaz. Kita semua akan dibangkitkan dalam keadaan tidak berbaju seperti kita baru lahir dan melalui titian siratal mustaqim yang halus serta menakutkan sebab di bawahnya ada neraka. Ustaz, ada tak doa untuk membesarkan titian itu untuk saya amalkan sebagai hidup di dunia ini? Terima kasih. Bagus Fauziah. Cuma bagi Ustaz memberi pandangan, jangan minta dilebarkan. Yang kita perlu minta jangan dijatuhkan. Allah Subhanahu wa taala dah menyebut dalam Al-Quran, hanya orang-orang yang bertakwa saja yang akan dilepaskan oleh Allah sampai ke syurga. Ayat itu berbunyi, semua manusia pasti akan meniti siratal mustaqim. Semua akan meniti. Ada di antara mereka yang meniti seperti kilat cepatnya. Ada seperti kuda yang sedang berlari kencang. Ada seperti orang yang berlari. Ada seperti orang yang jogging. Ada pula orang yang menghinsut. Menghinsut. Bukan dengan kaki jalannya, tapi dia sambil duduk menginsut. Dan banyak pula lah yang dikaitkan, tadi kita dah sebut, dikaitkan untuk dijatuhkan, dikaitkan yang kita sebut dengan pokok sa'dan tadi. Ada pula yang mengatakan api neraka itu yang menjulang macam belalai akan mengaitkan mereka. Ayat itu menyebut hanya orang yang bertakwa saja yang akan diloloskan, dilepaskan hingga masuk syurga. Kalau ada hadis pun, ada hadis yang menyebut, seingat Ustaz, hadis itu menyebut, Siratal Mustaqim di kiri kanannya ada pagar. Di kiri kanannya ada pagar.
Pagar yang sebelah kanan namanya amanah. Pagar yang satu lagi namanya pagar silaturrahim. Ini di antara panduan kalau tadi Fauzia minta supaya dilebarkan Siratal Mustaqim berdasarkan apa yang Ustaz baca. Siratal Mustaqim ada dua pagar di kiri kanannya. Insya-Allah bila ada pagar, kita akan selamat berjalan di atasnya. Satu namanya pagar amanah, dan amanah ini kita dah sebutkan beberapa hari yang lalu berdasarkan surat Al-Ahzab ayat yang ke-72, iaitu agama. Hablum minallah. Hubungan baik kita dengan Allah. Dan satu lagi silaturahim, ini hablum minan nas, iaitu hubungan baik kita dengan sama manusia. Insya-Allah bila Siratal Mustaqim itu ada pagar kiri kanan, besar kemungkinan kita tidak akan terjatuh. Dan yang paling utama sebenarnya apa yang Quran cakap? Taqwa. Apa makna taqwa? Buat suruhan Allah dan buat suruhan Rasul, jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul. Itu petuanya, bukan dalam bentuk doa. Bukan dalam bentuk doa. Atau dengan kata lain, Ustaz dah sebut dulu ketika menafsirkan makna Siratal Mustaqim. Ustaz dah tafsirkan apa makna Siratal Mustaqim. Itu sebabnya yang kita minta, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami ke jalan yang lurus. Sama betul dengan nama jembatan. Itu sebabnya apabila kita dapat siratal mustaqim di dunia, maknanya senang kita untuk meniti siratal mustaqim di sana. Dalam bentuk perbuatan, bukan doa. Bukan doa, tapi dalam bentuk perbuatan. Itu sebabnya dulu Ustaz pernah tekankan. Tolong tunjuki kami jalan yang lurus. Tak cukup. Itu sebabnya memahami apa makna siratal mustaqim sangat mustahak. Ustaz buat contoh. Mekah bagi kita orang Malaysia adalah sebelah barat. Untuk sampai ke Mekah, pergerakan kita mestilah menuju ke arah barat. Itu maknanya tindak tanduk kita dalam harian. Mulut menyebut tunjuki kami jalan ke Mekah, tapi pergerakan badan kita ni mesti menuju ke arah barat. Apakah melalui kapal terbang, melalui kapal, tak serah. Tapi apabila kita minta, ya Allah tunjuki kami jalan ke Mekah. Tunjuki kami jalannya ke Mekah. Tapi badan kita menuju ke arah timur. Kan akhirnya sampai ke Tokyo. So Tokyo bagi kita timur kita. Itu sebabnya mesti selari antara doa yang kita sebut dengan tindak tanduk harian kita. Demikian. Fauzia Saad, minta maaf kalau Ustaz jawab cara macam itu. Bukan dalam bentuk doa, tapi pahami. Ummu Atifah, salam Ustaz, ketika salat kadang-kadang fikiran kita melayang-layang. Walaupun dah coba untuk tidak mengingati yang lain selain Allah. Soalan saya, apakah kita dikira mensyirikkan Allah dalam salat? Saya bimbang dan terfikirkan hal ini kan ayat 110 surat Al-Kahfi. Apakah nilai salat saya? Terima kasih Ustaz. Bagus. Ummu Atifah sangat takut kalau salatnya tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Barangkali dengan jawaban Ustaz ini agak terhibur sedikit. Begini. Seorang sahabat, kalau tidak salah Abu Hurairah, berkata, ya Rasulullah, saya bila salat takbiratul ihram, saya ingat Allah. Saya coba memahami apa yang saya baca. Tapi terkadang-kadang pikiran saya dibawa melayang-layang. Ingat story-story lama. Begitu sadar, saya kembali ingat kepada Allah. Saya sedang berada di hadapannya. Ingat balik. Tak lama kemudian, saya dibawa lari lagi ingatan saya. Ingat
kisah-kisah lama. Lalu saya lawan lagi. Apakah salat saya menjadi rosak ya Rasulullah? Rasulullah hanya menjawab, itu menunjukkan awak orang yang beriman. Itu menunjukkan awak orang yang beriman. Hadirin dan hadirat, khasnya Ummu Atifah. Nabi SAW telah bersabda, ketika uduk, ada syaitan khas yang mengganggu kamu beruduk sehingga berulang-ulang kali. Ketika kamu salat juga ada syaitan khas yang namanya khinzab. Khinzab ini nama syaitan khas yang akan mengganggu ketika kita sedang salat. Sehingga kita ragu berapa rakaat, ragu dah baca ini ke, belum ke, dan lain-lain. Itu namanya syaitan khinzab. Itu sebabnya dalam Islam ada syariat sujud sahwi. Bila ragu, tambah 1 rakaat sujud sahwi. Nabi SAW jawab pada Abu Hurairah, yang dia ingat dia salat cuma dibawa melayang oleh syaitan khinzab, kemudian dia lawan, kemudian dibawa lagi dia lawan. Kata Nabi, itu menunjukkan awak orang yang beriman. Beza jawapan Nabi dengan jawapan setengah-setengah ustaz kita. Apa jawapan setengah-setengah ustaz kita? Tak semua ya, tapi ada setengah ustaz kata, ulang balik salat tak sah. Allahu Akbar. Lihat cantiknya jawaban Nabi. Sebab Nabi tahu segala-galanya. Dengan adanya kita melawan dan ingat balik yang kita sedang salat, menunjukkan kita ada iman. Nabi tidak sebut syirik kamu. Macam anggapan Ummu Atifah tadi. Tak. Yang penting ketika salat, kita selalu ingat. Itu sebabnya di antara ciri-ciri khusyuk yang disebut sendiri oleh Allah. Sila lihat ayat 45-46 dari surat Al-Baqarah. Apa kata Allah? Wasta'inu bis-sabri was-salah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat itu sungguh-sungguh berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Lalu Allah explain siapa orang yang khusyuk itu. Ini dia definisi khusyuk yang sebenarnya. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang yang khusyuk itu yang bagi mereka salat itu tidak berat. Tidak berat maknanya bagi mereka itu salat itu ringan. Bagi siapa? Orang yang yakin sungguh yang dia akan menemui Allah dan hanya kepada Allah dia akan balik. Oleh sebab itu, apabila kita salat, kita tahu. Apalagi yang kita ingat, menurut Nabi, pertama-tama yang Allah akan tanya di akhirat nanti adalah tentang salat kita. Bila baik salat kita, baik pula lah amal-amal yang lain. Bila rosak salat kita, rosak pula amal-amal yang lain. Itu semuanya termasuk ke dalam ingat kepada Allah. Ingat akan bertemu dengan Allah. Dan kepada Allah lah kita akan balik. Itu dia definisi khusyuk yang sebenarnya. Oleh sebab itu, di antara caranya, Ustaz bercadang cuma belum sempat lagi nak tulis. Ada 33 cara untuk mendapatkan khusyuk. 33 cara. Dari 33 cara ni dibagi 2. Apa dia bagi 2? Pertama, hendaklah kamu lakukan perkara-perkara yang boleh menyempurnakan salatmu. 1. Yang kedua, hendaklah kamu hindarkan perkara-perkara yang boleh mengganggu fikiranmu. Apa dia 2 ini? Dari 2 inilah ada pecahan 33. Pertama, perkara-perkara yang boleh menyempurnakan salatmu. Pertama, salat berjamaah. Yang kedua, rapat. Kalau bukan pada zaman PKP inilah, mesti ada jarak. Pada asalnya, kata Nabi. Hendaklah kamu memahami apa yang kamu sebut secara garis besarnya. Usahakan kalau salat sendirian adalah dekat dengan dinding, supaya tidak terfikir perkara-perkara yang bukan-bukan. Itu semua perkara-perkara
yang boleh menolong menyempurnakan salatmu. Yang kedua, hindarkan perkara-perkara yang boleh mengganggu fikiranmu. Oleh sebab itu, bila makanan terhidang, kita hendaklah makan dulu, kata Nabi, baru salat. Jangan salat dengan pakaian yang sempit. Jangan salat dengan hamparan atau permadani yang bermacam-macam warna-warninya. Yang paling baik iaitu plain. Jangan berwarna-warni. Itu semuanya cara-cara untuk mendapatkan khusyuk. Mudah-mudahan sekali lagi Ummu Atifah, bila kita lawan itu menunjukkan kita ada iman, bukan membuat iman kita jadi rosak, salat kita jadi rosak. Namun demikian, Nabi ada sebut, seseorang itu nilai salatnya di sisi Allah kadang-kadang 75%, kadang-kadang 50%, kadang-kadang 30%, kadang-kadang hanya 5%. Itu ada kaitannya dengan khusyuk atau tidak khusyuk. Ingat ya, khusyuk, kata para ulama, dia adalah roh. Salat bagaikan manusia. Kalau manusia dinamakan manusia selagi ada jasmani dan rohani, salat juga macam itu. Manusia hanya jasmani, tak ada roh, namanya jenazah atau mayat. Manusia hanya ada roh, tidak ada jasad, itu bukan manusia. Barangkali malaikat atau jin, hantu. Manusia, namanya manusia selagi ada jasad dan roh. Salat bagaikan manusia. Badan salat itu adalah qiyam, pergerakan, rukuk, i'tidal, bacaan. Itu badannya, jasmaninya salat. Sedangkan rohnya salat adalah khusyuk. Oleh sebab itu, walau tertib macam mana pun, tapi fikiran melayang-layang, kalau ada jasad tanpa roh tak layak dikatakan manusia, macam itulah lebih kurang. Tak layak dikatakan salat, bila hanya pergerakan saja, tapi khusyuknya tak ada. Cuma nilainya itu bukanlah sampai habis sama sekali, tetapi berkurang-berkurang sesuai dengan khusyuk yang mereka miliki. Okey. Novita Fitriani. Assalamualaikum Ustaz, bolehkah kita berzikir di dalam hati? Ya, menurut Imam Ibnul Qayyim, zikir ada 3 jenis. Ustaz sebut dulu jenis-jenisnya. Zikrul lisan, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, lidah menyebut. Zikrul qalbi, hati ingat akan Allah, ingat azab Allah, ingat ganjaran yang Allah akan beri di akhirat nanti. Itu semuanya termasuk ingat. Dan yang ketiga, zikrul amal, iaitu kita beramal sesuai dengan panduan Al-Quran dan Sunnah. Itu namanya zikrul amal. Yang paling sempurna bila ketiga-tiga ini ada pada satu individu. Ya, mudah-mudahan Novita Fitria ada ketiga-tiganya. Mulut selalu menyebut, hati selalu ingat. Ingat ya, az-zikru dalam bahasa Arab ada 2 makna. Zikir dengan makna sebut boleh-boleh. Zikir dengan makna ingat juga boleh. Az-zikru ada 2 maknanya, sebut dan ingat. Oleh sebab itu barulah sempurna apabila mulut menyebut subhanallah, tapi dalam hati kita ingat maha suci Allah, maha suci Allah. La ilaha illallah, itu mulut yang menyebut, tetapi dalam hati yakin tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Lebih-lebih lagi bila diikuti dengan amalan. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Ya, demikian Novita. Safar, otai safar. Dikatakan tadi, obat bukan penyembuh. Yang menyembuhkan adalah Allah. Jadi bagaimana kedudukan obat-obat itu? Ya. Kedudukan obat itu adalah sebab. Ustaz buat contoh. Dalam ilmu akidah, sebab ada terbagi 2. Sebab tabi'i dan sebab syar'i. Sebabnya di dalam buku Ustaz, kunci rezeki. Kita kalau ingin dapat rezeki,
kita mesti lalui sebab. Bahasa mudahnya sebab ini iaitu usaha. Bahasa mudah sebab, ambil sebab maknanya usaha. Sebab terbagi dua, ada tabi'i, ada syar'i. Sebab tabi'i iaitu sebab secara neutral, bila kita lapar kita makan. Bila kita haus kita minum. Bila makan atau minum, dengan makan, kunyah, telan, datanglah kenyang. Siapa yang mengenyangkan kita, makanan atau Allah? Yang mengenyangkan kita adalah Allah. Namun demikian, makanan perlu kita ambil juga. Makanan peranannya adalah sebab untuk kenyang. Air adalah sebab untuk kenyang. Yang hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga adalah Allah, bukan air. Air hanya sebab. Sebagaimana bila sakit, makan obat. Makan obat itu hanya sebab saja. Yang menyembuhkan adalah Allah. Itu sebab tabi'i. Ada satu lagi sebab syar'i. Sebab syar'i maknanya disebut dalam Al-Quran. Disebut dalam Al-Quran atau di dalam hadis. Ustaz buat contoh. Siapa yang ingin umurnya panjang dan murah rezeki, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Kadang-kadang kita tak dapat fikirkan, apa kaitan silaturahim ini dengan murah rezeki dan panjang umur? Ini yang namanya sebab syar'i. Sebab ia tertera dalam hadis Nabi. Dalam Al-Quranul Karim Allah ada sebut ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, Allah akan beri dia solusi dalam hidupnya, jalan keluar apa masalah yang dia hadapi, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka. Kadang-kadang kita tak dapat fikir apa kaitannya takwa dengan murah rezeki dan solusi. Tapi itu tertera dalam Al-Quran. Jadi dalam buku ini, kunci murah rezeki ini, Ustaz ada sebut 10 cara untuk murah rezeki, tapi sebab syar'i. Sebab yang tertera dalam Al-Quran juga tertera dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi, untuk safar, utai safar, kedudukan obat hanya sebab. Sudah menjadi sunnatullah. Segala sesuatu hendaklah dengan sebab. Oleh sebab itu, walaupun kita yakin Allah yang mengenyangkan kita, jangan sampai di depan nasi, kita lihat saja nasi. Tapi tangan tidak mengambil, tak dibawa ke mulut, tidak dikunyah, tidak ditelan. Nah, gunakan tangan, masukkan ke mulut, kunyah, telan, itu semuanya namanya usaha. Usaha. Ini semua sebab untuk mendapat kenyang. Tapi yang mengenyangkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan safar dapat memahaminya. Syatila, ucapan astaghfirullah akan mengampuni dosa. Apakah syarat-syaratnya? Apakah sekedar ucapan di lidah sudah mencukupi? Ustaz baru sebut tadi. Astaghfirullah di antara makna zikir. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, aku mohon ampun kepadamu ya Allah yang Maha Agung. Mulut menyebut. Hati mestilah ingat yang kita tu minta ampun pada Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hari antara 70 ke 100 kali istighfar dalam sehari. Padahal beliau tidak berdosa. Tapi ingat ya, istighfar tak sama dengan tobat. Tobat dari kata taba yatubu taubatan, kembali ke pangkuan Allah. Syaratnya ada. Tinggalkan dosa, kalau minum arak tinggalkan. 2, menyesal. Yang ketiga, berazam untuk tidak ulang lagi. Itu namanya tobat. Istighfar tak cukup. Kalau sudah berzina, umpamanya astagfirullahalazim, dah. Dia mesti tobat dengan memenuhi syarat-syaratnya. Jadi ringkasnya, Syatila, maksudnya istighfar ini tak cukup dengan lidah saja, tapi juga dengan hati, kemudian anggota tidak mengulangi lagi perbuatan-perbuatan tersebut. Adapun hadis yang mengatakan penutup dosa mengumpat adalah istighfar. Kita banyak mengumpat, banyak astagfirullah, astagfirullah, tak cukup. Apalagi kata ulama hadis, hadis itu dhaif. Mengumpat
kononnya dengan banyak istighfar boleh terhindar dengan terhapus dengan sendirinya. No. Itu hadis daif. Apatah lagi mengumpat itu adalah dosa kita kepada semua manusia. Kita perlu minta maaf kepadanya. Tidak cukup dengan istighfar sahaja. Kita tak nafikan istighfar adalah salah satu daripada murah rezeki. Ada sebut istighfar. Kata-kata Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, dengan istighfar kamu akan murah rezeki. Nah, yang terakhir, Ummu Atifah. Salam Ustaz. Maaf bertanya lagi. Ketika sujud dalam salat tahajud, saya selalu membaca ayat Al-Quran dengan niat doa, iaitu Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Seterusnya. Maaf, saya lupa ayat dari surah mana. Oh, ayat tersebut terdapat dalam surah Al-Isra. Terdapat dalam surah Al-Isra. Kalau tidak salah ayat yang ke-79. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq. Surat Al-Isra. Sekitar ayat 79 atau 78. Wa akhrijni mukhraja sidqin wa ja'alni min ladunka sultanan. Seterusnya, maaf saya lupa ayatnya Ustaz. Mohon saya agar Ustaz beritahu apakah ada bacaan doa lain ketika sujud dalam salat tahajud. Dalam salat tahajud tidak ada doa-doa khas. Cuma yang datang dari Nabi, karena Nabi ada menyebut ketika turun surat Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la. Kata Nabi, jadikan ayat itu di dalam sujudmu. Itu sebabnya dalam sujud yang paling baik kita baca Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la. Boleh juga tambah wa bihamdi. Walaupun itu hadis dhaif, tambahan wa bihamdi menurut setengah ulama hadis. Yang sahihnya Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la. Namun untuk fadilat amalan tidak ada salahnya, kata Mufti Arab Saudi Syekh bin Baz, ditambah dengan wa bihamdi, tak ada salahnya. Lalu kita tak dapat ungkapkan dengan lidah kita apa yang kita inginkan. Boleh dalam hati. Doa itu kita ungkapkan dalam hati. Ustaz selalu buat contoh. Nabi Yaqub, maaf, Nabi Yunus membaca dalam perut ikan di malam yang gelap di dasar laut, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Padahal hasrat beliau itu minta diselamatkan, dikeluarkan dari perut ikan. Tapi cukup membaca subhanak, la ilaha illa anta subhanak. Dan subhanak itu sangat power. Sehingga kata Nabi, kalaulah bukan karena tasbihnya subhanaka yang dibaca oleh Yunus, niscaya Yunus itu akan dikekalkan oleh Allah dalam perut ikan sampai hari kiamat. Ini menunjukkan bahawa subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim adalah sangat powerful. Oleh sebab itu, bila kita baca ayat Quran tadi juga boleh. Kata Mufti Arab Saudi, boleh kita baca ayat Quran di dalam sujud jika dengan niat doa. Rabbi firli wali walidayya, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, Rabbana zalamna anfusana. Doa-doa para nabi tadi boleh, tapi dengan syarat niat kita adalah niat doa, bukan baca Quran. Memang ada hadis yang menyebut jangan kamu membaca Quran ketika rukuk dan sujud, sebab ketika itu posisi kita rendah, sedangkan kalamullah itu maha tinggi. Tapi apabila dengan niat doa, tak ada masalah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Segala kebaikan yang Ustaz sampaikan itu datangnya daripada Allah. Sedangkan ada kekurangan, kesilapan atau kekasaran bahasa, mohon maaf, itu merujuk kepada kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.